Yeŋö ke jɛ kuany riɛl, jam ke jɛ bɛ̈n man. Yeŋö man, bï raan ŋö da jal looi cin, mil cin mɛn thiɔ̈u tɛ̈n. Jɛ ma bä tïŋ dak kë ruɔm ŋɔth. Ŋɔth da tïŋ kë, yeŋö message. Nɔŋ kë la jëliŋ tɛ̈n cɛ message. Wala na kɔc la Safaricom ë lueel kany dï. Kanya? Ye lueel kany yïn ya, ye lueel ja danden ja lom. Da danden ye danden rït. Na wun Safaricom tɔ̈? Wun Safaricom tɔ̈, da ke cɔl kat, ka ye wok kuɔn ɣɔn baai. Oh, yen woŋ Safaricom? Ye woŋ Safaricom bën. Ka ye lueel ye kam tɔ̈ thïn? Ye lueel ba col, lueel ye kith, ye lueel ja dhil. Akɔc amok. Ayek jal ŋam yom thok bɛ̈n Safaricom të cän ben message jɛ leŋ, message jɛ leŋ. Ya kueth lɛ Safaricom ala dhil amuk nhial, ku jal apiɛth agany ke be mandɛn bɛ lɛ col, kɔc col ke tuɛm message yom thok bɛ̈n. Be mɛn, be ke mɛn wä ma cuɔr kuɛn. Ŋö jɛ kɔc raan gɔ̈i. Nyin acut ya ka be muɔr bɛ col ë dor.